Kita kukuno na imano kada kata ma katang ya. Katang. No mai ro cha hade tengi. Chaya ko. Kina mai chaya mo saksi ka hala. Sabre. Sabre ka hane. Nani je pa among phene mai kia. Nei ma phaya le mai chaya. Cho apa lo thang se. Nei ma phaya ke thoi thane kina la. Kino no le sning ya hin sa tha mo le nei ma la. Saya na antro. Akin sa tha sning ya hin. थांनाय सालाव चिनी तिप्राजो काजे बुरै जुस ना रियां हानो हाय बसाइते बसानो याकरै वानसा चलाबै खारि थांका आव नर कुबिनो खनाका तिप्राजो काजे बुरै जुस ना रियां बिनि नको बसाइते बसानो याकरै वानसा चलाबै खारि थांका अ भिडियो फुटेज न नाने मुसुंखाय डेस्क्रिप्शन लिंक रिजा खाबैनोदि आबुनि सालनि सालताम ओलो जुस ना रियां मानजाखा वानसा चलानि नको हामसुक एबा काजेक तंगैमानि आबगै कामिनि बरक ते नगनि बरक जुस ना रियांनि आरो थांगै साका nini nogo bosaite bosa tongo nogo himsiri hinai apro jusna riang saka norok sabo ang norno sinia te saka lacherok aroni kutol thangbai di hinai abagai parani borok belai wana jaka tamong khanai sudo asuk simia a jora jusna riang ni bosa mayel riang bumano boni aro nogai ama hane kaptete gana thangi kok saka apro jusna riang saka ani kebo bosa kari ang kebo no sinia hinai Tei pulen besai komen jo riang bini bihik jus ma riang no amsek salni olo nogai yak romi mokol mukti kuplong ke bihik jus na riang no saka nogo him siri tangi chingno yakari phai abo hake al jora jus na riang besai be sak tangjana na ya khari tongka te besai no bo sinia nungsabo hni saka hinkai or jaga belai wana jane kok ongkor ka nogni besai besate takuk bukuk jotono jus na riang no nogai telangna bagai kok salakya apro jus na riang saka norok sabo angkebono sinia ani besai wansa ang wansa banya tongnai norok la cherok aroni kutol thangbai di hini saka jus na riang hinkai phadi jengtini jus na riang ni tomung samung saiman laina bahaki besai besano yakari wansa salabai khari thangka besani tamo chai tongai tini buri nokhok yakari kharka abo joto bisini kok norok bo saimandi tangi hinkai a secret life diary jepur pano buni secret huja kono natu kari wi phunuknani tei saiman rinani abone chini samung abagai norok chini channel lo chajak tongke support khadi te o video no share khadi te ching promise khayo buskang jora tebo kaham video to bunai phadi hinkai besi kok saya kare jus na riang wansa chalabai khari man jamani full explain khanai naina pulia silimung sanai wansa chalabai kharnai burni mong jus na riang Pars besani mong komen joy riang te boroni besar chala khorokse tongo 7 bosorni besani mong mayel riang boroni kamingka mayapuri abo matabari bai khobjak josna riang bai komen joy riang bor khorni sikla sikli jora hamjagino kajago tabuk josna riang je wansa chalabai kharmani o wansa ni mong angkha sonjit pal kahamke khnadi tabuk josna riang je wansa chalabai kharmani o wansa ni mong angkha sonjit pal kami Chandropur arep abo matabari pachingo O ustori kali khatini chingno chobaka manai mojendro riang nonobo belai hambai chingno logirima bagai phati tabuk jusna riang tangai bini besate besano yakari wansa chalabai thangka te bahagi bopulia wansa chalabai malai kharka abo joto bisini kok norok tini khanawi saimandi pulia sekang jusna riang te komen jo riang borok sikla sikli jora para kachana khoroksana chajage hamsak tongka abo hake jora thangruk borni hamsama bo bangruk abage chalabai bore kubui hamjak toma bagai khari thangka abo hake khari pano borok thancha logi baksake tongna hanai aboni olo te tamo sanai chalabai bore se hamjake khari to buka henkai abage chalate bore nokni okra borok joto malai kok salai abo hakena borok no kai rika jus na riang te comment joy riang no a jora chala chana nangma bagai samung rok ma tangka te rabarok raka atikena khorni kha baksake bujilai tongkha Kebama saltama olo borni nukungo cerai ketal khoroksa asakya mayel riang te norok joto saimano nogo cerai ketal asake a nok busuk sing sasate tongthok abo hake jusna riang te komenjo riang ni hamjama halok 9 eba 10 bosor ekdom kaham keringkeno laikya abuni olo te tamo sanai kubui hamjama jaga kebe mung tongo eba jengchal phayu hinmani akogle kubuino abongka amsak saldin tama olo buri jusna riang asa himnani chengkha kamirogo thangi cherai rongno naikolani ati samung te norok asani samung tamo abo kahamkeno saimano abagi buri bini samuni bagi kebama jaga mathango mala chiwo abo hake borok kisemisa nuklakya buri jusna riang te chela wansa sonjit palbai dukan rogo atike borni sini laimani kebama salengkha Direct kok sana thangi jusna riang kebono saya besaite besano kok khogai o wansa chalabai bising hamsak tongkha salcha jusna riang te sonjit pal khorni hamsak toma bagai borok wansugo jengte busuk khari malainai te busuk hujagi hamsak tongsinai a bagai jusna riang bai sonjit pal kharnani kok salakya
Aboni next day jusna riyang ni besai komen je riyang thuma basai samung eba rubber thumna thangka ajra buri jusna riyang yang nogo o ansa chalabe kharna bagi bini nogni rang khati jakte rang jakni mani je tomani jotono karui bego dakha abagi jusna riyang nogni ongkor thana sekang parani borno cyclaka ang o jibon lon nana bagi thangana hne te a lon nana kogrok besai komen je riyang kuno samia tabuk jusna riyang besana kari lon bonaka sudo amsuk simia tebo tongkho jusna riyang te komen je riyang borok agini simi mosok magni buni aro riwi tonimani tongo abagi jusna riyang bini besai komen je riyang no kuno kok thaja saya kare a musuk toma jaga thangai aroba musuk magni 19,000 eba 19k khai phali rang talangka jusna riyang hinke norok kahamke khanaka eba buji maya ko hinke chung tesha sawana jusna riyang nokni kharna sekang nokni rangte rangsak jotono talangka plus o jibon lon bonaka plus musuk magni 19,000 khai phali joto rang talangai o wancha chalabe mondir thangi kajaka abuni yagulo jusna riyang wancha sonjit palni aro khari thanglakia borok khorok nike yang te khaksa pulani besai komen je riyang rubber thumai agortawa nogo sopake bihigno nogo nugi ange natuk suka kuno jaga maya eba nuklia besai komen je riyang bini bihig jusna riyang no natumang diporni ekta angkha abaki besai komen je riyang news channel eba social media ni phajingde joto lokono kok ksarkha ani bihigno je nugui tongnai kisa sahordi ani bihig nogni kamai thangka hnai atike salni saltam laima ulo parani borok te nogni borok joto saimanka jusna riyang kemaya bowancha salabase hamchake khari tongai kya hnai apuro parani borok besaite besa joto family member pal baksake sonjit palni nog natuki thangla kya ulo sonjit palni nogo thangsoge ke jotono nukha jusna riyang au wancha ni sari kanjak te wancha sonjit palbai tongthoksa thoke thangla jak chuki kaisawa abuno nugui nokni borok te parani borok jusna riyang no saka arotam ungto nogo himdi hnai apro jusna riyang sabo norok sabo ang sinia hnai abuni logi logi besai komen je riyang mokol mukti kuplongke khulomai bihigni yak romai kabui sabo nungtangi ateki phai nogo himdi hnai a jora buri bini besai be sak tangjana gosia khari tongo te buri saka ani kebo besai kare ani besai tabo o wancha se sonjit pal abo hairongno nukui borni besa mail riyang bini amani gana thangi ama hne kok sau haipono jusna riyang kuno respond riya kuno kok saya apro jusna riyang saka ani kebo besa kari ang sinia nungsabo hnei sudo amsek simia last pachingo jusna riyang saka norok sabo lacheda ang norno sinia buni aro phai bezal kha tongphai o kokno khana jebono naharna thangnai rok belaki wana jaglakya abagi besai komen je riyang bini bihigni bagi doklam rogo kala kamang lengi thangka te boroni besa mail riyang bini amano logi malang yahne mokol mukti kuplongke doklam kalai kapsuka abuni olo je naharna thane rok borobo kuno khaimalia je beri jusna riyang tabu kebono siniate nogo thana go sia angma bagi kebo kuno khaimalia jusna riyang no abo hakino jusna riyang no awansa chala sonjit palbai yakari makabuka tabu kasha kok sanai je nai tone rono norok jodi abo kahai bore nini mokol kalake eba manjake norok tama khanyamo chung comment box comment kaisadi video ni men kok abono chini tiprasu bore kabamano boni jat boni dofa bai kajak thamani chung jotono nugo eba khanai tongo aboni olokai satok jage bojake bothar jangmani aborobo nugo eba khanawo abagai agini simi tabukse jora sijak nugjak jotono salai tongo boni jat boni dofa bai ta thangdi ta kajak rehni phiaba tamo sanai chini baksa tiprasu bore amsake samani khana tongibo khana sake boni dofa bai thangainya payu kobui kono sana thangke olo jodi bore kono mungsa angai thangke apur sabo khorang ti sama nok boni dofa kono dino khorang rigalak haipono chung joto bukung barati prasa hani thanjake khorang tisenayo justice maya hani saimani bo cheriginayo tangi hinkai chini khorang ti saman nogui baksa borok bujiri te saimandi hine cheriginayo aboni olopana chini baksa ti prazu burite khasia wansuna ringya wansa salabani joto jaga park rogo bazar go yagrom lajak buji galakte tini jusna riyang o wansa bai sratani tongthoni kongna wansoge bini joto nogni borokna yakari galaka do bunyo se yakar kha bahage sakni besa bini mokol peskango ama hane kabui tongo abono sudo bahage sinia saknang yake tongiman ang cerani simi ani ama eba joto nokni amano nugui phayo boibe jesekpana wala ye kok bangthung tebo ama hinjanai sakni besana kuno jaga yakarya kuno jaga kibiya haipano sakai sajakte jusna riyang ka hai khoroksa buma sakni besano maya kari bukha krak amsek nogyako sana thange belai kok kolokma
Jeng abono sanai tabuni jora kubai hamjama kuno kerikya sudu tongtok jatok rang puisa amsino tangge hinkai jus na riyang sikili jorabo bekhani kubai hamjama salabano kajaka comment joy riyang bai aro kuno problem kere jotono janjan bekhani borobana kajaka tei borok amsuk jora tongi phaise tabuk tei waisa o wansa salabai chikonsa srapjani tongthongno wanchugai bini nok nokong sebai kalangka jus na riyang bo tini bwsai bwsa takuk bukuni kongna wansugya olo las phasingo wansabai satokjagi bujake ati bwrino sak sak thynani eba deranani nango abo chengkyawno kaham eba hamya sana thangya tei cheng amsuk kokbo saya norbo siwo tei saimono tabuni jora tamo choli tong abono sungmung chini tiprajak bwrwi wansano bo tangi asuk hamsuklai kuno bujimaya